Tapè nèng ghuru ngajhi rè molja. TPQ nèko molja. Ma' ta' molja jhâ' rèng èsebbhut manusia terbaik oleh Allah. Betul, kan? Ma' ngoca' betul, man. Tao apa? Kon la betul, mah ongghu. Disebut guru terbaik, manusia terbaik. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Paling baiknya kalian itu adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkan Al-Quran. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka mènabi lebur morok Al-Quran, itu manusia terbaik. Ri'-bâri'ân bâdâ sè rabu ka Indonesia, Guru Besar Grand Syekh Al-Azhar, ya. Ya, Grand Syekh Al-Azhar datang ke Indonesia. Apa cita-cita beliau? Beliau nèka la anona, guru besar sana, rektor. Nèka adhâbu sanèka. Cita-cita kèng bânnè bhâsa ngangko' rèya, bhâsa Arab, kèng polana padâ bânnè rèng Arab, Pak, yo mayu bhâsa Madhurâ. Mara, tang cita-cita rèya, enjâ' ta' kèra tao ca' Madhurâ rowa. Kèng bi' ghulâ èbahasaghi. Tang cita-cita rèya sampè' satèya. Engko' di akhir hayat sèngko', kan la seppo beliau. Engko' terro moroka Al-Qur'an ka na'-kana' kènè'. Ya Allah. Dulu, ada seorang sahabat bernama Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami ka'dinto jhâ' sakèng èrot-urut, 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 ka'dinto termasuk orang yang meriwayatkan hadis, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu," ghânèka. Nèka sampè' seppo morok Qur'an, sampè' nèkana nèka dâlâ malkot. Bân ta-pottrana ka'dinto diingatkan, "Bâ," jhâ' sakèng bhâsa kanto, "Bâ, empèyan tèghâl ta' osa morok Qur'an, la seppo, ghulâ ta' tèghâ." Apa kata beliau? "Enjâ' engko' pagghun moroka. Dinah ko' mon ta' ghâlâ matè ko' moroka." "Ma' sanèka, Bâ?" "Engko' terro dhâddhiyâ manossa terbaik." Iyâ, jhâ' rèng terbaik. Ghânèka terbaik bânnè terbaik can rèng posangèt. Dhika terbaik menurut Allah. Coba. Berarti jhâ' sakènga bâdâ sakola'an, ghuru. Ghânèka bintang teladan. Sè osa umummaghi alèng-lènglèng, ro. Kan mon bintang teladan, penobatan bintang tauladan. MC-na, ro. Wagi bâdâ sik-musik, wagi apuisi. Dia lahir di suatu tempat yang sejuk, padahal di sana panas. Dia lahir dari suatu keluarga yang harmonis, padahal pan bân embu'en atokar malolo. Dhâddhi, dia adalah, kedua bintang toladan. Bintang toladan di dunia itu siapa? Guru ngajhi. Terrossaghi. Tèghâl maghi la èsala'aghi bân orèng. La biyasa. Sala la ta' nyombhâng ghi' la nyala'aghi. Ènga' malem mangkèn panèka para rabu haflatul imtihan. Masya Allah. Cè' bhungana kaulâ. Cè' iyâ. Terop panè. Wah, iyâ, dâlâ nap-ghârnap kadhâriyâ. Mon ta' kèng barokana na'-kana'. Ghulâ bân empèyan ta' kèra bisa hadir ka kanto mon ta' kèng barokana na'-kana' sè ngajhi. Maghi mos lèwat magawat, maghi tao apidato, mon ta' èonjhâng anga-anga ako. Iyâ, jhâilan kok la è roma. Alhamdulillah, bâdâ onjhângan ka kanto. Mèlo. Barokana sèra? Barokana na'-kana'. Arowa, dâ' emma' arowa la.